saluton mia caro amico, kiel fartas, saluton el tuta mundo mia caro amico. Audio la estas sabato mia caro amico. Ni estas en la mia urbo Acehu, ĉefe urbo Banda Acehu. Ni estas en la domo mia caro amico. La regional domo en mia urbo Acehu, multaj la domo en mia urbo provincio Acehu, multa da ne la sama domo. Por ejemplo, mia caro amico, la domo estas Norda Acehu. Norda Acehu la ne sama la domo multaj la sorda kaj la granda Acehu kaj la Norda Acehu estas tre pli ne sama mia kara amiko. Sed imagu mia kara amiko, ĉu vi rigardu mia kara amiko, la domo ne la ne la sama mia kara amiko. Ne la sama la domo. La domo ĝi estas la domo Acehu la tradicionalo mia kara amiko. Nun la nova domo multaj la mia urbo poste tsunamo disestro mia kara amiko, ne la sama domo. Do vi volas venu mian urbo mia kara amiko, bon volu mia kara amiko, venu mia lando Acehu, ĉefe urbo Banda Acehu mia kara amiko. Poste tsunamo Decembro dek ok jaroj, dek ok Decembro, poste tsunamo multaj da trandekisto multaj la ekstralando venu al mia urbo ĉi tie, la fidu kaj la rigardu kial la tre pli danĝera tsunamo en la tamundo mia kara. Dankon por vidi mian filmon mia kara amiko. Ne forgesos. Se vi volas venu al mia lando mia kara amiko, bonvolu voku al mi unua kaj mi volas tradukisto mia kara amiko. Mi volas tradukis al vi mia kara amiko en la lingvo mia kara amiko. Dankon por vidi mia filmo mia kara amiko. Ne forgesos subskribos mia kanalon mia kara amiko. Ĝis la revido. Ĝis la